إلى حضرة النبي المصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم وأهل بيته الكرام، خصوصا شيخ سالم ابن سمير الحضرمي. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أما بعد. Alhamdulillah, kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang mana pada subuh ini kita masih diberi taufik dan hidayah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, dapat mengerjakan salat subuh berjamaah, kemudian diteruskan lagi dengan mutalaah kitab-kitab ilmu agama yang bermanfaat. Mudah-mudahan perkumpulan kita ini mendapatkan ridho daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala, mendapatkan keampunan daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan mudah-mudahan dapat menyenangkan, menggembirakan akan hati Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemudian kita meneruskan mutalaah kitab kita, yaitu bersuci dengan batu atau beistinja dengan batu. Nah, ini cara-cara kita bebasuh behera atau bebasuh bekamih lawan batu. Nah, jadi ada caranya tuh. Kemudian syurutul istinja'i, syurutul ijza'i hajari samaniyatun. Ayyakuna bisalasati ahjarin wa an yanqal mahallu wa alla yajifa an-najsu wa la yantaqila wa la yatra'a alaihi akharu wa la yujawiza safhatahu wa hasyafatahu wa la yusibahu ma'un wa an takunal ahjaru tahiratan. Kemudian syarat-syarat boleh bersuci dengan batu, artinya syarat-syarat boleh kita itu bebasuh behera atau bebasuh bekamih itu dengan batu, ada delapan. Nah, jadi ada delapan syaratnya. Yang pertama, syarat boleh bebasuh behera lawan batu atau bekamih. Yang pertama, hendaknya dengan menggunakan tiga buah batu. Nah, jadi tiga buting batu atau sebuting batu tapi tiga buting buncunya boleh jua. Nah, jadi caranya tuh misalnya tiga buting batu ini anggap batu lah. Batu tiga buting. Nah. Ini anggaplah misalnya lubang burit, kahalusan banar barang padahal lah. Supaya paham ja tah. Nah, jadi cara membasuh behera lawan batu itu, membasuhnya kada kaya ini, kada. Kalau pian digisang kaya ini nah. Kada lah. Apalagi digisang-gisang, diangkat pulang, dicium pulang, nah bungul banar ini tuh. Nah, jadi modelnya tuh nang kaya memutar jam. Modelnya mulai atas sinilah. Diputar kaya itu nah. Nah, sebuting sudah. Sebuting sudah. Ini tiga bigi tadi lah. Imbah itu pulang mulai atas, mulai kaya jam 12 jua. Tabuliknya ka jam 12 pulang kalo lah. Ini umpama lubang burit nah. Nah, putar. Nah, dua buting, jangan dicium lah itu tadi. Nah, imbah itu tiga, dua sudah lah, tiga pulang, putar. Nah, habis tiga buting sudah tuh. Nah, jadi seandainya rasa kada barasih pang, tambahi dua pulang, lima. Amun rasa kada barasih pulang, tambahi dua, tujuh. Nah, ganjil. Nah, atau sebuting batu tapi tiga buting buncunya boleh aja jua. Cuma nang kaya tadi. Nah, tiga buting buncu. Batunya tuh sebuting ni cuma buncunya tiga, boleh aja jua. Bah kalu ai macet kah banyu 4 hari 4 malam ya Allah. Mudahan ai jangan. Nah, sebuting dulu lah. Jelas kah? Yang kedua, syarat-syarat boleh bebasuh behera dengan batu. Yang kedua, hendaknya dapat membersihkan tempat najis. Pada tempat najisnya itu tidak ada bukti najis. Nah, jadi alat yang digunakan bebasuh behera dengan batu itu alatnya harus yakin kita kawa maangkat najisnya tadi. Nya ada nang kada kawa maangkat najis, nang kaya kaca. Kaca tu licin, kada kawa, maka itu kada sah dipakai beistinja dengan batu. Atau napa nang bambu nang licin tu napa? Kada ingat jua nah. Pokoknya sesuatu nang licin, nang kada kawa maangkat, itu kada kawa dipakai. Nang kawa dipakai tamasuk tisu. Nah, tisu ni boleh haja jua gantian daripada batu. Nah, jadi nang kaya tadi jua tu. Nah, nang kaya memutar jam tadi. Nah, jadi tisu itu kawa diolah sagan baistinja seandainya kadada batu. Nah, jadi kalu ai ke mana katulak ya kalu lah. Ke luar negeri situ banyu kadada, bingung kita. Dan tidak boleh jua menggunakan alat istinja itu sesuatu nang dihormati. Sesuatu nang dihormati. Tapi nya kawa ja pang maangkat najis tadi. Tapi dihormati, misalnya wadai untuk 3 hari dah kada dimakan, karas banar. Ditawakakan ka tawing gin bungkas tawing, saking karasnya. Lalu ai ngintu tadi dipakai hagan babasuh behera, mah itu kada sah am. Sebab wadai untuk tu sesuatu nang tahormat, sesuatu nang kawa dimakan. Nah, apalagi misalnya rote ya kalo, seminggu kada ingat memakan, lalu ai dipakai sagan beistinja, kada bulih jua. Itu rote itu sesuatu benda nang dihormati. Atau lagi kucing kah lalu? Hiih, hatan bahera di rumah banyak baisi kucing, lalu ditariki kepala kucing di sini, ya kalo. Nah, digisangakan ke lubang burit situ kada bulih jua lah. Hiih, karena kepala kucing itu kan sesuatu nang terhormat jua. Nah, jadi batu atau nih tisu, di zaman kita modern wahini nyaman banar tisu nih nah. Nah, jelas kah? Nah. Kemudian yang ketiga, syarat-syarat boleh bebasuh behera dengan batu yaitu tidak, belum kering najisnya. Nah, amun sudah behera setengah jam dah, lawas dah karing, lalu hanyar aja handak bebasuh behera lawan batu, ma, itu kada sah lagi. Jadi waktu tuntung behera langsung aja dibasuh lawan batu atau lawan tisu, maka itu sah. Tapi kalau sudah setengah jam hanyar aja bepikir, nah itu pakai banyu, kada kawa lagi sudah lawan batu. Nah, jadi jangan sampai najisnya itu karing. Kemudian yang keempat, syarat-syarat boleh beristinja dengan batu, najisnya tidak berpindah-pindah dari tempat keluarnya. Nah, ini beheranya itu harus behera normal. Kalau behera bocor, nah kada kawa lagi tak. Sebab kalau behera bocor, otomatis kotoran kita tadi taka pipi burit. Nah, maka inya tadi sudah berpindah daripada tempat lubang burit kita tadi. Nah, jadi kada boleh lagi tak. Kalau sudah behera bocor sampai ke pipi burit, maka kada boleh lagi. Berarti harus normal tuh beheranya tuh lah. Kemudian yang kelima, syarat-syarat boleh beristinja dengan batu, najisnya tidak tertimpa oleh najis lainnya. Nah, jadi kada boleh umpama takana dahak kah, nah kada boleh. Maka kita ni ketuju banar bahanu bila behera tu ya kalo, beludah di kloset situ kada boleh tu lah, atau membuang dahak di kloset tu kada boleh tu. Misalnya tadi najisnya tercampur dahak, nah kada boleh jua. Itu harus pakai banyu aja lagi. Nah, itu nang keempat lah. Kemudian yang keenam, syarat-syarat boleh beristinja dengan batu, najisnya tidak melampaui arah samping lubang dubur bagi yang buang air besar, dan tidak melampaui ujung zakar bagi orang yang buang air kecil. Nah, mak saya contoh ini nang mirip banar nah. Anggaplah ngini senjata mukmin ya kalo. Mun ganal kaini bah, buntung banar bisi laki ini ngini. Ini contoh aja ya kalo. Ganal banar pang ngini. Oh, jauh banar ambil tu nah. Nah, jadi apabila handak bebasuh bakamih lawan batu, itu najisnya itu harus keluar di sini ja. Supaya najisnya tadi keluar di area sini ja, jangan sampai inya mamarancing. Di umpama, nah, ngalih dicontohkan kaya ini ya sudah ya kalo, kaya apa lagi pikih nih. Misalnya mamarancing ke batangnya nih ini nah, ke batang senjata mukmin nih, maka kada sah lagi dipakai. Ini wajib bebanyu sudah. Apabila inya mamarancing ke batangnya tadi atau ke hintalunya situ ya kalo, sama ai jua. Jadi harus di situ tadi pang, jadi hati-hati banar tu. Ibarat babasuh behera tu hantamakan kompernya tu nah ka dinding kloset tu begemet. Seandainya banyu kadada, soalnya bilanya mamarancing ke batangnya sini, nah itu wajib pakai banyu sudah. Kada boleh lagi dengan batu. Jelaskah? Nah, atau tadi ke pipi burit. Nah, kada boleh jua. Nah, berapa buting dah? Sedang lelah, minum dulu nah. Bismillahirrahmanirrahim. Kemudian lagi syarat-syarat boleh beristinja dengan batu. Yang ketujuh, najisnya tidak terkena air. Nah, kada boleh jua. Jadi kada boleh artinya beheranya itu murni kotoran kita nang ada di lubang burit situ ja. Kada boleh memarancing ke pipi burit, ke mana-mana, pokoknya bersih di situ aja. Kada boleh maarah-arahakan ke lain-lain. Nah, jadi najisnya itu murni, kada boleh jua takana banyu. Apabila handak beistinja dengan batu. Kemudian yang kedelapan, syarat-syarat boleh beristinja dengan batu, yaitu keadaan batunya itu harus suci. Kada boleh misalnya batu bakas tahi kucing dibasuhakan behera pulang, nah kada boleh itulah. Atau bakas kamih kucing kah? Atau bakas urang, Amang Yanto ai. Misalnya pian melihat sudah bakas urang, pian ambil pulang, nah itu kada boleh tuh. Karena sudah dipakai urang. Nah, jadi delapan macam ini syarat-syarat boleh kita itu bersuci atau bebasuh behera dan bebasuh bekamih dengan batu. Bila syarat delapan ini ada, maka boleh kita bersuci dengan batu atau dengan tisu tadi. Nah, jadi ada kisah dahulu pian, kisah najis pang ni lah, kisah lagi halus nang kaya ini nah, lagi halus di Kelayan. Bahari itu bila handak ke pasar tu, ke Pasar Hanyar tu kan bakalotok ja bahari tu, kada tapi ada kendaraan. Jadi mandian ai dulu di situ, handak ke Pasar Hanyar nah mandian. Tuntung mandian, tulakan ai bakalotok. Kan bakalotok aja bahari tu, mana ada kendaraan. Jadi di dalam kelotok nya kawan tadi banyak, baanam balima. Kenangan lagi halus ni lah bakisah nih. Jadi seikung ni abut banar. Baunya tahi lah jar. Iih. Bisa di awak ikam ni haratan bekunyung tadi jar, kana tahi ikam ni jar. Jar kawan, unda kadada nah jar. Mbah tu dituduhnya pulang kawan nang saikung, mbah ni ikam ni ni jar. Bisa di belakang ikam ni kana tahi haratan bekunyung tadi ni jar. Iih. Nya kan mandi dahulu bekunyung aja balumba. Kadada jar. Sabarataan bakawan balima kadada nang kana tahinya. Sakalinya rupanya ada nang malihat di antara nang balima nih, di hidung nang abut tadi. Kan saalam semesta ni bau tahi. Sakalinya inya jua. Waktu bakunyung tadi sangkut tahi di muhara hidung. Hiih, cucuk ai saalam semestaan bau tahi ja. Han. Rupanya inya kada sadar. Aduh, julun itu kenangan nang luar biasa. Abut banar, kada tahu di hidung seorang tahi belepak. Kemudian penjelasan. Nah, ini di kitab itu kadada lah. Mun di kitab nang hijau tu ada. Bersuci dengan batu atau benda keras merupakan keringanan. Nah, jadi boleh aja kita seandainya banyu kah mati kadada, boleh aja kita beistinja dengan tisu. Boleh aja kita beistinja dengan batu, tapi dengan syarat nang delapan tadi. Nah, itu boleh aja. Yang terbaik adalah dengan air. Nah, tapi nang bagusnya ini lawan banyu jua pang. Jadi kita di Indonesia ni alhamdulillah banar ya kalo, berlimpah ruah banyu. Kada bataha lagi tuh. Cuma nang afdalnya tetap bebasuh behera bakamih itu dengan banyu jua. Dan yang terbaik lagi adalah dengan batu lalu dengan air. Nah, jadi amun kawa seumur hidup pian sekali barang maamalakan. Seumur hidup. Jadi bebasuh behera tuh sekali dulu lawan batu dulu. Tuntung lawan batu, hanyar lawan dengan banyu. Karena ujar Abah Guru Sekumpul, kena malaikat ada bakuciak. Ujar malaikat, "Eh, barang siapa yang pernah beistinja dengan batu, kemudian pulang beistinja dengan banyu, silahkan masuk ke dalam surga." Kita sekali seumur hidup bisa maamalkan, masuk jua kita. Nah, ini. Nah, jadi amalkannya artinya apa, seumur hidup sekali barang maamalkan beistinja dengan batu, hanyar dengan banyu. Kemudian tarusannya lagi, wal yastanji bisalasati ahjarin, wallahu alam. Nah, ini aja dulu lah. Aku pina kauyuhan ulun nah. Kena jam 11 ada pulang kena urang. Yang ulun ni kada tahan lawas, imbah juhur ada pulang kan. Model kaya mati kepayuan aja lagi hari ini. Jadi ingkas sini aja dulu. Nah, nang dapat ulun sampaikan. Nah, adapun semalam duit kitab tuh kan kita dihadiahi urang duit 300.000. Nah, jadi kitabnya itu jakanya 15.000, harganya 20 aja dapat. Nah, jadi alhamdulillah kawa nukar 25 buting. Jadi behujung tu lah, nya nukar bebanyak. Jadi dapat kitab lima buting hujungannya kita. Imbah itu nukar polpen dua lusin hujungannya. Imbah itu nukar roti apa tah? Apa ngarannya ngitu? Ha, nang roti itu 25 buting. Nah, jadi kadada behujung-hujung ulun tu lah. Nah, jadi pandir awal kaya itu tuh. Iih. Kalau ai kena behujung ja guru kadada. Jadi habis dah hujungannya ke situ dah. Nah, ini ja nang dapat ulun sampaikan, mudah-mudahan ada manfaatnya. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Amin ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan fi khairin wa lutfin wa afiyah ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum. Alhamdulillah.